Tingwang niu masenne. Chiudi aliu ringtingga tuhoi pasim si makbo bammai sai, sinamaidung, para thiu chabon maidung, I si akhang khang mine, aliu khang mine, chiudi akhuga pasi masi makhai-e. I di pasi masibo Christian khat thiujiu lungni-e. Apui apiu mainiudi agu pasi raitiu. Tingwang nangniu di aringting gasuniu masibo rasi si raitiu. I apum siakniudi mathabo, ringabo, lungsabo, ngi-manaibo phuijiu aringtingga lungni-e. Chiudi chapao chara wangtang lakjiu, tiura sara hajiu, aki alu hajiu, anguan thiujiu, maksai api daojiu, amat padjiu tuhoi, khat kamne simak, khat kamne di simakjiu bamme. Preacher aleng kakheng thiukhailo chiumai saokumai bamsai, pabam bam maniu, niben khengsu khailo, I kheng thiu bam ningtao khaine. Thonkiu-e, chaben keng khengsu kha maniu liuben khai kalai milo. Naliuniu tuhoi liuben khengsu khai mibose, Jesu khuga naliu ringting surrender thiukhaibo de. Atu ngao raleng dinkhaibo makge chiudi, Jesu, apuiniu apiuniu, para thiu Tingwang nangniu atu damkhai bi-e pasi masi raleng chiudi, aringtingga tuhoi pasi kahabo jeng gasuniu amat padjiu lungjiu bamme. Thainai susujiu I pasi masibo ringting chiu lungraleng atu thoikhailo chiujiu nangniu ben khengsu mibo de. Nalungchun ga Iniu kakheng thiubo kumjiu makum khailulo, kheng di kheng lulo. Iniu mathiu sung thiujiu kheng khaine. Dampao Tingwang, ngamkam kambo Tingwang, chamaina tu nalun kumga damkhailujiu, aliu chamaina niu nuan ga kaokhai mi bam tadi, nuan gasuniu rankhai lan mibo, chaba ga lungjiu bam tadi, nanahpiu pumlibo Jesu Khrista jainiu hiu masan khailanjiu namai pithiu khailan mibo Tingwang, pamalan kahabo lungse niu lungsajiu bambo Tingwang natu thonne. Haichiujiu aliutu rankhai lujiu Christian mana khat thiujiu kadihpiriga pasi masijiu lungraleng chiuniu aliutu thoikhai bi-e. Pasi masilo, hiupuina rasi masilo. Kadihpiriga pasi masijiu naliuniu papi thiulo, naliuniu chawang thiulo, naliuniu pampao thiulo, naliuniu rangkang gu pampao di thiulo, khaorui khaona gu pampao di thiulo, chalu charam gu pampao di thiulo chiujiu nangniu aliutu thoikhai bi-e. Chiubam tadi nthainai aliu lungwang tangla, pasi di masi mak chiubo ringtingga chamai keng lung bamme. Chabonmaidung para thiu tuhoi paliu ben khengsu mine. Pasi masi makbo ringtingga lungjiu bambose maode, kuak khailo chiujiu nakhuga lenkhai mine. Paliu mao kuak khailo Rapiu Jesu. Thainai susujiu paliudi kareng kakhonbo piu kumjiu, thainai susujiu atu kam maha rabo, kam masa khai rabo, kadihpiri gu tiute, kadihpiri gu lungchun, kadihpiri gu mathabo, kadihpiri gu ringabo, kadihpiri gu maji mak hinase luthon lujiu, Tingwang ladluiga, Tingwang gu lungsiatga, Tingwang gu hiupuina kamasanbo majang khaiga lungjiu, I pasi masi raleng atu thoikhailo chiujiu, palungchun ga khengjiu bambo mai hina thoikhailo Rapiu. Nangra lungsa sibo Tingwang-e. Natu kujiu, natu malumjiu, khengmai hinatu nangniu thoikhai. Abraham Rawang, Jacob Rawang, Isaac Rawang, Daniel tu kabang thiura gasuniu pi chawang thiukhai bi. Joseph tu kabang ky gasuniu majang padla pi chawang thiukhai bi. Solomon tu withubo, ningting thubo pi chawang pi thiukhaibo Tingwang. Nthainai katang, nanahmaidungtu, natu kujiu natu kahumbo countries dung, America kumbo, Britain kumbo, South Korea kumbo, Singapore kumbo, Australia kumbo, Tingwang si aliugu Tingwang-e. Aliura Tingwang tu malumme chiujiu lungbo jat hina, kikhun hinatu thoikhaibo Tingwang. Thainai, makuilong diga lungjiu bambo asingnamai tudi thoikhailo. Atudi thoikhailo Rapiu. Nakendise, nagu kawibo, nagu chari kangambo, nagu lungsabo, nagu lung kawibo haise aliu kikhun gasuniu lung madu khailo chiujiu, kuthuboga pamaken dijiu wang Tingwang khuga, dampao Tingwang khuga, rankhaipiu Jesu Khrista jeng gasuniu kumjiu kheng-e. Amen. Thank you le. Thainai nchundi, Tingwang niu aliutu parasi masira machun-e chiubo lamphan ga, para thiujiu aliu chabon maidung kangtu katimui suijiu katikhaibo pen gasu, nagu ministry gadi Tingwang niu thoisan thoisan khaibo thiumi sune chiubo malumme. Aliu suan bam tadi aliugu society, aliu aram maidung kangdi naleng, nagu ministry leng kakhengboga maningtaojiu bamne, tuhoira pasali thiujiu tadkiu lanra kamne. Maithiu, chariu mibo-e, chiudi aliu pawan kakhat naga, aliu wangbammai khatdi changam phung maidung kangtu aliu pajo haisi joleng khalan ni-e. Haichiujiu aliu chariu bam chiudi kakhat kheng khalan ra mine. Aliu function chairman khatdi secretary niu chiu thinsai widi wi suan rabo chiudi panai gu changam point ha katai mibo jeng gasu i chapsulanjiu bamme. Haichiujiu thaikum maise aliu Jubilee changibo si da close suan di mibo kumjiu aliu nkha khaibo ronna chiujiu aliu changijiu bambo-e. Chiudi mai mathiu leng pikhai ni-e, mai mathiutu chalungsa bamme, aliu lungchun sing lamsu chiudi mai mathiu haisidi chiujiu aliu wangtang lak mibo jeng gasuniu, aliu kasia chiujiu palun haise joleng khailujiu aliu matha lan mirabo-e. Rakang 10,000 100,000 pimai di bamme wajiukha aliutu nkha khai bijiu, aliu thank you sang thank you-e chiudi aliuniu naliuleng wadi pikhai lan hade chiudi Rapiu Tingwang niu naliuleng thoidam kadibo haise pikhai mirabo-e chiubo haise naliu khuga chiujiu rainajiu paopad kalambo-e. Haiga changam phungmai chiujiu aliu kalen poina pikhaibo tingga siamaidung kang leng Rapiu wangtang makdi kengkha bamrade chiudi aliu youth member mai khatdi society gu kasuanbo si naliu khuga chiujiu raijiu paopad kalambo-e. Raiboga, aliuniu chakhuang thiujiu bambo, aliugu Wangphumling gu pastor nang chalungsajiu, chiujiu malai pakhalan sai wine, Wangphumling ga thainai chun aliu phengphai jui kulan rabo piu. Nang chalungsajiu malai pakhan sai wine. Chiujiu paniaboga, K. Amon Youth Deacon Wangphumling. Padi chalungsajiu pa malai wanglan sai wine. Amon, nang chalungsajiu pakhajan no. Sigasu pachaliboga aliugu local ex-pastor Pao Chunpao Piu. Thainai chawan aliuleng lepadbo khengkheng piu ex-pastor aliu church Pao Kahoibo. Ex-pastor piu, nang chalungsajiu malai pakha sai wine. Pastor tu ko nervous ta mada. ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯣꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯐ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Pachaliboga, Ajon Mariammai. Thainai aliuleng guest singer pui. Chalungsa nangdi pakhajan no. Ntodi sangmai neng pa bamme aliu. Ajon Mariammai. Hama. Ajon la. Kau wo. Oh, ha yesai, haichiujiu aliugu local gu head deacon Paonamgabo. Nang chalungsajiu pakhalan jano. Thainai chawan aliu. Pasaiboga aliu Makuilongdi Baptist Church, Makuilongdi Baptist Church aliu deacon mai khat pakhai lansai wine. Haisi aliu board sitting bamga taron ngao tura leng khangli khat pikhaine aliu. Aliu nkhat pakhailo. Church mai khat pakhai sai wine. Paniu order kamsaibo size di paniu pibo de haise. Maning maokhai mi tulo. Sumboga thainai chawan aliu leng conduct kamkhai bibo Priscilla Thiumai. Nang pakhai sai wine. Priscilla Thiumai. Sigasu aliu thaikum Jubilee gu souvenir gu committee maidung hangkhat pakhai taji-e. Brother Jonah, Evi Jonah, sigasu aliu gu local pastor, sigasu Pao Levis Piu, sigasu Padi Chawang. Naliu mathiu pawan kam hangkhat pad lengkhai ga tadi sui-e. Niu chalungsajiu haisi pad khoikhai jano. Mathiu kubam misai poina aliu pawan haisi kam habira kumme. Aliu Jubilee gu committee maidung chamai khang madai. Brother Jonah, sigasu aliu gu local pastor, sigasu Pao Levis Piu, Padi Chawang. Haichiujiu mathiu nai nang jopad khai jano. Nang jopad lasai gari kalong di sibo-e. Sigasu aliu finance committee maidung, Widi Piu, sigasu Phenjinang Abonmai, sigasu Machunlungbo church clerk, sigasu Lungthonbui Abonmai, sigasu Rachel Chawang, Singambo Chawang. Naliu khangkhat pakhai tadi sui-e. Chiujiu pazan kengkhai lad le, tun luksure manai. Tu ari le nasu chiujiu. Sisaiga aliu Tato committee, Stone committee, Blessing Chawang, convener, sigasu Pao Dinpiu, Simchangpao, sigasu Wichunpiu Thom. Naliu chalungsajiu akhat pakhai da di to. Pad, haise aliu gu kalen poina di padlo khalanjiu wise wine. Tato committee maidung. Kulo suan Tato liamibo si naliuniu kamkhaibo de naliu chalungsajiu. Haibo bam lai pakhai sai wine. Naliu meng di lukhai nijiu bamme nang lungsajiu khat patro san pakhai jano. Committee maidung ha ma. Bana kalang pi pakhai jano pon kam ha khai ma jang ge. Maida tao bam maida, theibi makia ma. Blanket tijiu mi masa maida lebo se. Sigasu aliu medical in-charge, medical in-charge haise Malangpui Wikam Mariammai, sigasu Levis Thiumai, Levis Thiumai tamibo-e wila liu khatdi di aliu paliu gu title si mak raokhai mide. Levis ra kiu mi ma pakinamai khat pad khoi sai wine sigasu Malangpui, nai chalungsajiu thainai gu medical in-charge. Chapiu chaga pikhaibo puinian chalungsajiu malai pakhai sai wine. Nang nang khungna nai ke dalan ta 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 la wine no. Sigasu aliu leng thaikum presentation haise hamibo jeng ga khaine raiboga anai Levis pui, sigasu Raithon pui, sigasu Wichun pui, sigasu Wingamrai pui, sigasu Mathonbam pui, Rachel, sigasu Sipi pui, Wikhailiu, sigasu Aphi Sonraiphi. Naliu chamai khang chakiu haise chalungsajiu pakhai jano. Line line tu pakhai sira, naliu katam tam jeng gasu tu kasure ne nang-e, chiu line line pakhai jano chalungsajiu kalang biboga. Aliu pon haise habo jeng gasu naliutu thinpiu khai-e chiujiu. Aliu volunteer maidung khang jang khai sibo chiudi jam chang mak tan si jeng gasu naliutu kukhaibo de, kalang biboga pakhai jano. Thank you-e, naliutu chalungsajiu, aliutu, Aliugu Jubilee ga naliuniu palun pi wikhai khatdi naliugu chakhiu chalan wajiu pasang sangbo chabo pikhalan ma chiudi naliu joleng khaibo-e chiubo si naliu maningtao, aliutu maningtao khaira leng jeng gasuniu pikhalan mai chamai khang chakiu. Levis pui, sigasu Raithon pui, Wichun pui, Wingamrai pui, siga Thonkam pui, Rachel, sigasu Sipi pui, Wikhailiu, Aphi, Raiwang pui, aliu mai hang chakiu chalungsajiu naliu pakhaijiu no. Palui kha kha se. Palui makmai chungsa pakhaijiu no, naliu pakengjiu ni ipjiu si talan ne. Kung sunra aliu sasa khun aliu nati time rabo-e. Aliu tedi chiu lakge, sir tu sir. Chalungsajiu pakinamai bamsai pakhaijiu no. Aliudi thike kachap theng lakge, ngam di ngamme. Nia bam ma. Oh, haise, Rachel wa sina khoi khailo. Hangkhat cham kidap jo sita da. Tu khai bam tu tu, chala trai inu ga am tu de. Sigasu, aliu leng Men Society maidung kha, haikum haise chariu chang chariu khai mibo-e. Sijeng gasu chalungsajiu, aliu Men Society gu deacon maksara aliu secretary kabam sai, hasai paliugu executive maidung kadi khangkhat pakhai zan sai wine. Men Society maidung, sigasu Women Society mai secretary maksai Women Deaconess, chalungsajiu, Men Society gu leaders khat khasu, Women Society gu leader khat chiu chalungsajiu pakhai zan no. Naliu haisi sune, tao rongboga haidi chalang sa raleng chali poina rong khaijiu bamme. Chalang langsa ga tura de, machung ji rale. Haichiujiu aliu speaker piu di chiujiu kipuitu mazang wang khaijiu bamme. Chiujiu patu di pajo joleng khai ni, aliu wadi pikhai ra hai-e, chaliu kawi di thiukhai. Ira aliu mai ma chiu tamibo chiudi maipui mai lam mi. Chiujiu, ai, jo daokhai ni-e, chalungsajiu aliugu speaker piu, gu pakipui. Aliugu memory leng point ha pikhai ne nang chalungsajiu, hailam malai pad khaisai wine nang namai phungjiu, malai pad lasu ma. Sigasu. Oh, sigasu volunteers maidung, naliuleng wi kachangbo khat pikhaine. Katikbo naliuleng Black Beauty khat pikhaine, chalungsajiu. Volunteers maidung khang di chariu-e, chiudi naliuleng wadi pikhai ra hai-e. Haisi tu suan, te tu maga breakfast leng kasia de khaijiu bamme, chalungsajiu ma, volunteers maidung khai sai wine. Nakha pao khailo. Akhe kang maidung. Sigasu aliu church board maidung kang leng kasiadi pikhai lan ni-e. Sigasu number 1 ga aliugu chowkidar David, sigasu property deacon, sigasu Majilakbo, sigasu Machunlungbo church clerk, sigasu head deacon Paonungkabo, sigasu aliu men deacon, sigasu Thom, sigasu Lungthonbui, sigasu Lungsobonang. Naliu khang tachat haise chalungsajiu patron patron khaijiu no. Sigasu, hailam maipui maidung khang si tamsen gasu, aliugu women deaconess, patu si alang khai mibo jeng gasu, aka zan na tama gasu patu ku kanam mibo-e, paleng di khai bambo-e, nang maning khom mai bao khai mi tulo. Chalungsajiu nang di tasai 5 years papa sai wine. Sigasu aliu tuhoi, aliuleng dane, chabi composer thiukhai mibo Widiangbo paniu chama pakamai khangnia mazang wangkhaijiu bamme. Chalungsajiu panai tudi aliu gu point hadi, aliutu jodao khai ni-e, chalungsajiu nai di lam malai pad khaise wine. Panai zan si i sita mibo dai emergency rao mi chiu Widiangbo kamai khangnia se padkhai jano. Khaira kalen tura leng di habo-e chiudi, aliutu maningtaobo chiujiu chiu dukhailo chiubo-e. Hajidi ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ photo ꯂꯧꯕꯤꯕꯁꯤꯡ, grapherꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ photo ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯨ broken ꯅꯤ꯫ Directly. ꯑꯊꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ꯭ꯔꯥ? Haichiujiu aliu kanamboga, aliu leng thaikum Jubilee ga haichiujiu magenthiu kachariujiu aliutu hiupuina tatek pikhaira aliugu speaker nang chalungsajiu lam malai pad khalan sai wine. Sune niu talanga, namaidung khang ne mimi luleng poina aliu khaira khaijiu bamme. Mimi luleng ni pui makbo-e, mimi pike khaidi tang makbo-e chiudi. Haisi aliu palung gadi, aliugu society gu letter di khai bamme, kapamui sui khailiu aliu leng di nang kakheng thiu khaira leng jeng gasu tudi kupad khalambo-e. Haichiujiu, pirabo ra kengkha bambo-e, piramaidung khang ra kengkha bambo-e. Kale hami jeng gasu kasum thakhai tamine. Chiujiu mai mathiu haise, kulo dimibo kumjiu piramai maliangbo-e chiudi, pira pathaoga pi mak bam tadi mathiuniu kuak khaira leng jeng gasu chiujiu kanambo pi silan ni thank you-e. Wide presentation RD wina chiu tadkiu khailude. Paslibo sai raosui cham, haise Jubilee raosui paleng pawan pikhai-e. Agu society gu leaders maidung, sigasu agu phumling gu jupao thiujiu kabambo pastor khatdi pagu deacon boards maidung, sigasu nkiujiu aka phen thiujiu kabambo phum agu society members mai mathiu tudi thank you-e chiubo pao pad khai-e. Palamra i suan kachangbo society gu members ruangga suan kachang piu tudi haikumbo ngidi gu, ngidi kachang di kamibo makuilong di gu changi gara dithubo tuhoi katang leng thiu gara thiubambo gu raosui secretary, function secretary, function ngidi gu raosui leng kada khai bibo jeng gasu thank you-e. Chiubo si pao pad khai-e, kiujiu. I suanbo jeng gasu, i wadi si kamakbo jeng gasu, kaphen maidung kang, chiumaksai agu leaders mai, atu katikhaijiu, jukhaijiu kabambo paliugu machun ningga, tienkhai wangtang kha kamakbo di kengjiu bamme, sijeng gasu chalungsajiu atu kuakkhai khelo. Jubilee gu income ga phuiwangjiu, donation i detail thiujiu dinlakge chiudi, donation ra wajiu wanggajiu haibo ngidi bangpadbose donation duan niu-e. Aliu society gu rangkang sen chalan wakhatnadi hai chiudi donation gasu wangbo jeng gasu haibo ngidi si pangpadbo-e. Donation ga wangjiu rangkangse, donation gu total kamwang khaiboga rangkang 3,11,200 haise donation gasu wangtang khai-e. Sigasu thainai madui gu offering khatdi thanks ga phumling phumling lamsu kawangmai invitees mai, kakiluang ga lungjiu kabambo mai mathiu gu offering khatdi thanks gasu kawangbo niu sai 31,120 haise wangkhai-e. Haibo nia khai aruang khaiboga 3,42,320 haise wangtang khaibo aliu gu annual income chiumaksai aliu Jubilee gu income se haisi-e. Sigasu expenditure lamra phuiwangsai aliu tuhoise expenditure gu pakhiangnara raokhailu makge chiudi haibo aliu si hall thiuboga aliu functionaries nia aruangjiu changam kam majeng gasu expenditure lamra i wajiu khat dinlu lakge, tuhoi aliu expenditure gu se aliu total up kam makbo jeng gasu. Chiudi poina iniu record kam khalubo tuhoi katang gu i kengkiu khaine. Tatu machaboga aliu rangkang 30,250 wat khai-e. Souvenir print leng jeng gasu aliu rangkang 35,000 wat khai-e. Sigasu presentation leng jeng gasu rangkang 88,300 wat khai-e. Sigasu chagan mania aliu tiusakboga wahinagase rangkang 7,100 wat khai-e. Sigasu haibo ngikyga chaky thiubo gasu sujiu decoration chiumaksai wa pakhiangnaga 70,000 si wat kiu khai-e. Haibo tuhoi gu total income, total expenditure niu wi sai 3,27,900 haise tuhoi expenditure tuhoi katang ga thiukhai-e. Chiudi record thiuwang tang kamakbo wajiu khat bam khai-e. Chiujiu aliu gu balance thiubora aliu tuhoi hisap thiu silakjiu bam khai-e. Chiudi tuhoi akhuga kabambo niu sai rangkang 14,300 haise bam khai-e chiubose paopad khai-e. Sigasu haibo offering, haibo ngi leng jeng gasu offering thiujiu, akaphen, aka thiujiu kabambo widiangbo aliu gu song, theme song macha khaibo piu siniu pagu kalian thiujiu mithai packet mangiu chiujiudi haibo ngidi ga thinpiu khailo chiujiu pikhai-e. Haise agu dundao najiu haise chiu ken kiu khai-e, agu report, raosui gu report pirabo se haigasu loi khai-e. Chiudi wangtang kamakbo, rawangtang kamakbo se aliu nkhiam thiulujiu aliu annual gu audit ga submit kamra leng chiujiu aliu kamjiu bamme. Haise agu pikhai rabo katheng kadun sai gasu loi khai-e. Thank you. Jubilee bampi paleng pawan pikhai-e. Raiboga Tingwang tu thank you-e. Paniaboga niu wangkhaijiu kabambo, thainai hall lungga khaijiu kabammai mathiutu paniaboga thank you-e. Thainai Youth Society gu Jubilee haise nsuan gasu haojiu tuhoi katangbo mai khat tudi kasiriubo magenthiubo pidao makjiu, agi-manaijiu wijiu tadkiu kalubo jeng gasu Tingwang tu thank you-e chiubose karaiboga pamdu khai-e. Chiujiu thainai i kengjiu di dinlakde, pawan kabo jeng gasu. Chiujiu kasia dundao nakha chiujiu dinkhailo tamine, dinkhai rabora dinkhai chiusai pakhiangna dinra lengdi bambo-e. Thonkiubo cham haise dinsai kengjiu dinkhai ralengdi bambo-e. Wahinaga chiudi tuhoira pawan habo nai chamjiu i kengjiu dinla mine. Chiujiu kasia achun kuibo thainai Jubilee ga winajiu tadkiu kalubo jeng gasu, achiujiu thonkiubo si point kha dincham khaine. Rai kachamboga thainai Jubilee leng jeng gasu aliugu speaker, Haisiniu aliuleng characham haise kawibo, kakungbo haise aliuleng winajiu dinkiu khai kabibo haise mai mathiu lutao lujiu lungli kam padsune khatdi lutao lujiu wasi kam padsune chiubo aigu malum kadibo bamme. Sijeng gasu dinkhai kabibo aliugu speaker riga tadi Tingwang gu thoidam pagu ministry ga Tingwang niu thoikhaijiu haisuang akiu sanbo ringting thengbo thiumilo chiubose, pao achun kuibo pao madu khai-e. Chiujiu nialan maniu thainai wangkhaijiu kabambo, thainai Jubilee leng jeng gasu, sa sa gasu, maksai katam tambo gasu wangkhaijiu kabammai mathiuniu thainai Jubilee gu program ga palun winajiu tienkhai kabibo, paliuniu wangkhaibo jeng gasu aliugu Jubilee gu palun haise tadmuijiu khatdi winajiu thank you khailu-e khatdi tadkiu khailu-e chiubose achun kuibo wangkhaijiu kabambo mathiutudi paniaboga thonkiu-e. Khatdi paliu pen gasu aliugu Jubilee gu program haise wijiu tadkiu lu-e chiubose achun kuibo paliu khudi madu khai-e. Pasumboga niu thainai kalu dinmibo kumjiu nkha khaimai, haibo Jubilee leng jeng gasu nkha khaimai haise chamai kengjiu nkha khai bi-e. Rangkang sen salan la bam tadi, support mania ga bam tadi, sirona makjiu saphai tani la bam tadi, pikhai makengjiu bamme. Paliu pipad khaijiu kabambose aliu Jubilee gu program palun winajiu tadkiu khaibo chiubose paliu pen gasu-e. Thainai rangkang pikhaijiu kabambose aliu society niura wadi rangkang phiu kawangbo habo-e dinwang sai chiudi rangkang haise patun patun lasu chara leng-e chiujiu pipad khaibo tuhoi chamai kengjiu bamme. List hinara idi chamai hina tura kengkiujiu dinkiujiu bamlak mine chiudi pikhaijiu kabambo, rangkang sen salan chaphai tani pikhaijiu kabambo haise Tingwang niu kadinbo kumjiu pi kapad maise pasan wi-e kalu masuang chiujiu din kabambo kumjiu pipad khaijiu kabammai hinase paliu donwibo thiumilo chiubo sidi chiujiu dintao khai-e. Chiujiu pamadaibo ganiu tuhoi Jubilee gu committee maidung, Jubilee gu committee maidung haisidi thainai men Jubilee leng jeng gasu, katam tambo, phungrabo, ponrabo, maksai program leng jeng gasu, haise kam madao lakge chiubo, haise tien madao lakge chiubo, paliudi paliu rai thiujiu, paliu pum hiupuina pipadjiu, thainai men haise paliu pen gasu Jubilee haise wijiu tadkiu khailu-e chiubo se committee mai mathiutudi thonkiubo, pasai padun ga pipadbo, tienbo thiubo hinase, haisuang tiensi sanjiu, thainai tien masuangdi nkiu sanjiu, pasai padun ga tienkhai lanbo thiulo chiubo di, khuga di dintao khai-e. Haichiujiu thainai Jubilee ga, Jubilee gu program palun wikhai bibo chiubo se, chalui kathiu maidung haisiniu tadi aliu leng jeng gasu Jubilee ga mathiu cheng kam ringkhaibo, mathiu chun kam wikhaibo chiubo se, thainai Jubilee ga paliuniu chalui thiukhai mai haisiniudi winajiu paliugu chalui kawibo haisidi kengjiu pon thiupadlujiu, liangpadlujiu, thainai aliu leng jeng gasu wangjiu, present kamkhai bibo, thiukhai kabibo don jeng gasu, paliu ringting ga tadi haisuang wijiu, haisuang kengjiu thiusi sanbo, haisuang kengjiu tiensi sanbo, chara leng paliu pum hiupuina pipadjiu tienbo thiu milo chiubo di dintao khai-e. Haichiujiu thainai Jubilee leng jeng gasu alang ro khaijiu kabammai haitudi thonkiu-e. Thainai paliu pen gasu aliu wangkhaijiu kabammai mathiu haisidi aliu wan tiu magiujiu, aliu chengringjiu bambo-e chiubo sidi i din dokhai ni-e. Thainai paliuniu haichiujiu tienkhai makniu sai aliu chiudi tiuphang mak bamrabo-e chiubo di ira maningtao-e. Jeng gasu paliuniu thainai magenthiujiu, chariujiu, aliu leng jeng gasu, mathiu leng jeng gasu, alang raokhaijiu kabambo don jeng gasu, paliutu di thonkiu-e, nkiu sanjiu thainai, haibo Jubilee leng jeng gasu, katiu kasa katambo, chapiu bon chara bon, maksai kakikibo, tatam leng, sironna makjiu kakikibo aliu tiukhai tao kamakbo hina sidi khoi wanglujiu, achiujiu aliu mathiu leng jeng gasu, akhi khai mi don jeng gasu, paliutu di thonkiu-e, paliutu di Tingwang niu thoikhaibo thiumilo chiubo di ningtao khai-e. Haichiujiu tuhoi aliu thainai gu Jubilee ga pachiniabo niu program ga jaokhaimai mathiutu di thonkiu-e, thainai nsuan gasu, program subo gasu, flag josubo khatdi tatu lekhaibo, chiubo hinaga tatu lekhaibo piuniu tadi, flag josubo piuniu tadi, nkiu sanjiu program ga conduct kamkhaimai, sironna makjiu thainai chun, ajokhai bimai, haichiujiu program hinaga palun wijiu tenkhai kabibo, paliuniu wangjiu program palun kam wikhai kabibo don jeng gasu, paliu mathiutu di thonkiu-e, paliu mathiu di kam wijiu kamkhai bibo don jeng gasu, thonkiu-e chiubo si paliutu di dintao khai-e. Haichiujiu kanam maganiu thainai aliu Jubilee gu si, haichiujiu aliu mai mathiu haise, Jubilee gu thoidam haise daomibo-e chiubo si aliu maning lujiu, aliu chunwi raleng pageng bamme chiubo si i ningtao khai ni-e. Haichiujiu aliu Jubilee ga kalu mai khat khatniu khatniu di din mine, Jubilee gu thoidam se aliu lutao makjiu tamisai aliu sansabo haise thiusune. Sijeng gasu thainai wangkhaijiu kabammai mathiu haise aliu Jubilee gu thoidam se lutao kam lujiu bamra bam mine chiubo si, chiujiu dintao khai ni-e. Chiujiu thaikum Jubilee gu leng jeng gasu tenkhai mai kengjiu bamme. Dinsai kengjiu din raleng di bamme. Chiudi ai dinsi makbo nai samjiu kengjiu dinlak mine. Chamai Jubilee leng jeng gasu chamai mathiuniu kating kanamai mathiu haisiniu manang khaijiu, aliu gu Jubilee haise winajiu tadkiulo raleng jeng gasu kakheng thiukhaijiu kabammai, khatdi society, khatdi church, sironna makjiu katam tambo aliu kikhun maidung mathiu haisiniu aliu gu Jubilee leng jeng gasu para thiujiu kakheng thiukhaibo peng gasu, thainai haise achiujiu Jubilee haise tadkiu khai lubo-e chiubo si Tingwang tu thonkiu-e, khatdi kakheng thiukhaijiu manang khaijiu kabammai, thiukhaijiu kabammai mathiutu Tingwang gu thoidam paliu riga di wangkhaibo thiu milo chiubo sidi dintao khai-e. Haichiujiu thainai dinbo kumjiu chamai hinatu pakhiangna radi bam lak mide, kamkhaijiu thiukhaijiu kabammai, pikhaijiu kabammai, tenkhaijiu tadkhaijiu kabammai, gari ga bam tadi tuhoi aliu, dechiuralo, phungpad phungbo, phungwang phungmengbo chiubo di gari gu haisidi aliutu nen nang kha khaijiu tenkhai kabi don jeng gasu di gari kamrijiu kabammai, paliu ri, ni maribo hinaga Tingwang gu thoidam daojiu wahina lungwi singkhiubo di thiulo chiubo di dintao khai. Haichiujiu thainai aliu Jubilee thaikum, tingkum 25 kiu gu Jubilee haise thainai gasu loi mirabo-e. Chiudi aliu wanglan kinbo Jubilee, tingkum 50 gu Jubilee haisira aliu haisuang wijiu, thainai tien masuangdi nkiu sanjiu, tiensi sanbo khatdi kamsi sanbo, nkiu sanjiu aliu gu malum di, aliu gu lunglibo di nkiu san khanglujiu, wanglanbo tingkum 50 gu Golden Jubilee ga aliu mai hina Tingwang tu kakheng thiubo nai chamjiu, aliu mai mathiu haise tingkum 50 gu Jubilee ganiu wijiu, adao lengkhe khatdi wijiu tien lengkhe chiubo si mai mathiu khuga, kadun masang mathiu dintao khe. Thank you le. Thank you-e, Jubilee bangpi khulamsu chakhuang charao cham, thank you bo cham haise kinglude, paslibo sai, Kaloibo luileng aliugu praise and worship team lamsu kaden khailo, kadenbo kalungga tacham khat pisi khaine. Delus pengphai jukiubo tien haise tu kaloibo kheng, khenglu dasai aliu kam tadkiu mine, siniu mai hinang masinjiu pabam pabamga hall ga ngut kami mai hinang ra malai makjiu pabam pabamga masinjiu taokhaira pisi khai-e. Voice jao mak si khailo. Phone ha ma. Kaloibo kheng haise loi dasai, kaloibo kheng haise namgabo head deacon Makuilong di paniu kanambo rathoi haise lukhailo. Bam ma ha ha track. Tractor ga aliugu theme song haise release thiune, siniu mai hinang tad malai makjiu phuincham khaira pisi khai-e. Tinggen lamniu pengphai pikiu bai sune, chawang wi pemai lengse. Aliu thainai pengphai wibo jusuke, machabo lui thiu kamga. Lasuke, taruke, Khrista lengse aliu midu. Thaino pirun wibo se, singsai judeng phainanga. Mirui maidung tadi kadi kum wangdi, ripen maidung satibo. Pengphai hangga bamlo, ripen mai kumjiu, pajira leng chabamlo. Lasuke, taruke, Khrista lengse aliu midu. Thaino pirun wibo se, singsai judeng phainanga. Puipuinai kadihpiri mabam hina, desi khailo kendibo. Dinkhai bilo kendibo pengphai racham, Arapiu niu kubamga. Lasuke, taruke, Khrista lengse aliu midu. Thaino pirun wibo se, singsai judeng phainanga. Kendibo si ngaora padinga wang-e, tingmi pachana wang-e. Chawang suangga simi, remai hamine, singsai pengphai niu wang-e. Lasuke, taruke, Khrista lengse aliu midu. Thaino pirun wibo se, singsai judeng phainanga. Aliu chapjiu chapjiu khengne, kaloibo kheng, kanamgabo head deacon. Wan kiu-e Rapiu Jesu yo. Thainai chiubo si kang nagu kangkha, nagu thoidam tu haichiujiu lunijiu kheng kiu mine, hi kiu mi hina Khrista su kangambo tangkhaibo thiu milo, Jesu zan gasu kum khengbo-e. Amen. Mai hinang pabam pabam lukhai lanlo, masimjiu taokhai khe, tuhoira pengphai jukiubo ten haise tadkiu taron mine. Saidi. Zang khai nkha khaibo leng jeng gasu, aram Mkuilongdi Baptist Youth Society gu nikum 25 tangkalubo gu Jubilee haise chiujiu nsuan gasu nangniu mazang khai nkha khai bi-e. Chiujiu tuhoi aliu chari kangam gu madan chiujiu haibo pengphai haise jukiu lan sune. Chiujiu jukiubo tingga, tenthin khairabo khatdi aliu wangkhaijiu bammai mathiu nakhuga nangniu mazang khaijiu aliu gu madui khatdi aliu gu pengphai jukiu gu pawan haise kahao gasu kaloi kadang nangniu mazang khai nkha khailo chiujiu hai hina si paken kangam dijiu bambo Rawang Jesu Khrista zan ga kumjiu focus tao yadre. I hai naliu Rawang si, naliu tingpao thiu thinpiu mibo katang manang khai mirabo-e. Iniu naliutu damkhaibo-e, siniu manang khai bine. Iniu naliutu nkha khaijiu gukhai bine. Tadpui niu dinne, saotu naliuniu atu pui kada hailo. Thainai, maidung kangniu, chabonmai gu changi, Silver Jubilee gu changi kalubo pengphai ju sukhai kaniu mahangga aliu thainai changi khailu mine, siniu aliu Rawang si mai kibo makge, naliutu nabo gasuniu thoitan pawang katang dadi I naliutu manang khai mirabo-e. I naliutu thoikhai mirabo-e chiujiu dinpad kaniu Rawang jengga niu changi kalujiu tuhoi aliu kamlui kalubo gu pengphai si, wijiu changi kalubo pengphai hai thainai Tingwang bampiu, Reverend Cecil Vice President, LNBAM iniu, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, khatdi Masanbo Hiupuina Tingwang jeng gasu, haibo pengphai si lokiu khai-e. Aram Makuilongdi Youth Society mainiu changi kalubo. Kinlu thiubidi changam kamlujiu parasi kiubo siniu tathuibo-e. Thainai aliuniu Silver Jubilee changi raleng chabonmai rang kalubo ngamse pengphai ju sulujiu changi mawi haibo pengphai nga aliu chunwijiu Tingwang tu thonbo lui thiu, Tingwang aliu karing racham king, Chiu kalubo se Tingwang gu banner hangga aliu changam kamkhai lujiu aliu chunwi chiujiu aliu ngamlui kalubo, tathui kalubo ngam si tuhoi haiga aliu wang tenlan lude. Haijeng gasu nagu karingting di thainai kahaobo mana wang manaira matha khu-e. Mana wang manaira kachariubo kadihga lungwang mibo-e. Chiudi nahiupuina naringting lui tadlan manai siniu pageng bamme chiubo-e. Siniu changam suraibo suangra kanambo siniu wi-e. Thainai i lung kawangbo siniu lui wang kalan rabo leng changam kamjiu aliu lungkhe chiujiu thainai Dinroi mai gu 7 gu chalariang 8 gadi raokhaibo-e. Siniu Isaiah ga, I hai naliu Rawang si-e, naliu pingpaojiu thenthui mibo katang manang khai birabo-e. Aram manadung kang, naliutu Tingwang wadaodi phut lakge, naliutu I manang khai bine, naliu nah gasu kating katang tanpao tanpei wang tangdi I naliutu manang khai birabo-e. Naliutu Iniu damkhaibo siniu, naliutu Iniu damkhaibo siniu I naliutu gukhai rabo-e. Saotu naliuniu atu din kada ralo. Tingwang hangga aliu lung kanumai, wadaodi aliu manang lanra hai, Tingwang aliu Rawang niu aliutu manang khaijiu bamne chiujiu dinkhai mine, chiusai tuhoi pengphai si taliu lung masai akhuga benleng khai khelo. Thainai Youth Society gu Silver Jubilee gu changi lui lu pengphai si changi gu bampi khuga benleng khaide paniu lukhai sai wine. I chiujiu tu kakhen di ga jali pram lura kane. Ting kakum bam thiu, kadih phipan thiu, haibo hangga lungjiu kabammai, kadihpiriga nahmaidung kangtu sao majiu majangjiu kabam Rawang, Abraham, Isaac, Jacob Rawang, Israel Rawang, thainai di aliu Rawang thiujiu aliutu taliujiu kabam Rawang, natu thonkiu-e. Thainai aram Makuilongdi Baptist Youth Society mainiu tingkum 25 kiwang tang kalubo changi kawibo changi kalubo leng sudi natu thonkiu-e. Pengphai ju sukhai lujiu, chari kangambo pengphai ju sukhai lujiu, changam kamlui lude, chiulujiu aliu tathui mine chiujiu tuhoira, aliugu pengphai si lukiu lan bam mine. Rapiu nang aliutu manang khajiu, thainai wi changi kangam makumjiu, lungga nang rabo ringtingga chabon maringting si, wisan disan thengsanjiu, pasi kengjiu kamasibo chabonmai padmira, mai hinagu karingting si, lungbo lungmeng makjiu, nchang majijiu, gospel leng janiu paliu pum pipadjiu, paliu karingting si, haibo namgu pakeng kam madijiu, Rapiu zan keng kam madijiu kalung manadung thiupad lura chabonmai riga nang thoikhailo. Haibo changi wi changi lukumjiu, wangra nambo, kachiang ngi digu, wangtang kamathen mai khang aliu pi tachun kasabo, pamidui kapadbo kakap kahui daokhai makjiu, mai hina chunwijiu wang, chiang ngi di adao lanlu raleng di, mai hina thoikhailo. Rapiu nangniu din-e, naliuniu thoikhai niu thoikhai rabo-e, naliuniu siang di siang rabo-e, nalad renne. Thainai aliu nahmaidung kangniu thoikhai-e. Aram Makuilongdi ga chalun kingka sujiu, lungwi singkiujiu, tiula salajiu, mariu chari bajiu, takhai bammi nang thoikhai, ntaokhai bammi nang thoikhai. Paliu ringting si agi-manaijiu, paliu chun kawimniu phuijiu kalung manam thiuna, chamai sang sangniu phuijiu kalung manam thiu bammira nangniu thoikhailo. Haibo changi tingga wang tatien thiulujiu mata kalan rabo suangga di nangniu thoikhai leng, aliu mathiu nagu khaibo ra khuga panahpiu Nazareth mai Jesu zan gasu thonkiu kumjiu kheng-e. Amen. Thonkiu-e, pengphai jukiu bo tien haise, aliugu Reverend Lubui Pastor, Guangphungning Baptist Church, LNBAM lamsu winajiu tadkiu lude, chiujiu tuhoira. aliugu Jubilee theme song haise release thiune projector ga, siniu pabam pabam ga malai makjiu phuin chamlujiu aliu pek ra kamkhe. Aliu mai khuga sikhailanbo khat siniu sai, sunnai suanse aliu. Duikiu kamasanbo nai. Kaku. Chamai hina akamai tu ngao dao-e. Akamai tu ngao dao-e. Wimanne aliudi hamai kalungbora. Wimanne aliudi hamai kalungbora. Aliu puipiu wasi kamak dao tingga. Aliu puipiu wasi kamak dao tingga. Chariha kasimaidung kazandi. Chariha kasimaidung kazandi. Thaidao kenga wa kasimai racham hai. Thaidao kenga wa kasimai racham hai. Taranai nthemniu aliu ram tu thonne. Taranai nthemniu aliu ram tu thonne. Wimanne aliu lungbo di hai. Keyboard on ngao lo. Keyboard. Duikiu kamasanbo nai. Ramluang hinadi charapen niu. Kamo ken kamkum. Chamai hina akamai tu ngao dao-e. Wimanne aliudi hamai kalungbora. Aliu kalungbora wadaodi kuima. Aliu kalungbora wadaodi kuima. Kadenlo takum kali wang kinne. Kadenlo takum kali wang kinne. Tingwang thoiniu nchunbo di mathane. Tingwang thoiniu nchunbo di mathane. Wimanne aliu kalungbo hamai di hai. Wimanne aliu kalungbo hamai di hai. Wimanne aliu lungbo di hai. Wimanne aliu lungbo di hai. Duikiu kamasanbo nai. Duikiu kamasanbo nam. Rangkang hina charapen niu. Kamang keng kaku. Chamai hina akamaitu kaodao-e. Chamai hina akamaitu kaodao-e. Wiman-e aliudi hamai kalungbora. Wiman-e aliudi hamai kalungbora. One, two, three. Hallelujah, juring rabo piu wangde. Hallelujah, juring rabo piu wangde. Chunwi lui siniu. Kadihpiri phuikam mide. Eden ga kaomai sulande. Desilo nen ganbiu si. Desilo nen ganbiu si. Thonlo, thonlo Rapiu, rankhai piu. Thonlo, thonlo, rankhai piu. Milipoi wangsune. Thonlo, hallelujah, amen. Hallelujah, juring rabo piu wangde. Hallelujah, juring rabo piu wangde. Third stanza, chawang hina chawang. Zion ladjan piu-e. Chamainiu kam maha lula. Paniu lungsabo tasi-e. Thonlo, thonlo, rankhai piu. Milipoi wangsune. Thonlo, hallelujah, amen. Hallelujah, juring rabo piu wangde. Last stanza, patu thonbo lui thiulo. Masanmai hina. Juang taning nai kadihpiri. Zion lulo, hallelujah. Last chorus, thonlo, thonlo, rankhai piu. Milipoi wangsune. Thonlo, hallelujah, amen. Question number 77, kadihga chawang hina hane. Prize pi be. Kadihra penwibo di kuine. Aliu karingting di hawang mazat sune. Bende aleng tinggen rong gasi. Chariubo gadi paniu mazang bamra. Lily pen Jesu si agu-e. Atu lungsa khaibo ram gasi. Pasi tingtheng benbo ganbiu-e. Haibo kadihriga chariu kheng bamliudi. Parangga atu luang ngut khaine. Lily pentum Jesu agu-e. Kanana gu to tham mami. Lily pen Jesu si agu-e. Third stanza tuhoi kapjiu chariu bamliudi. Saijiu amik tamui kiu dasai. Iping lakge charao gasu sulan liudi. Amikdui si thunsang khai sune. Lily pentum Jesu agu-e. Jesu si agu-e. Jesu si agu-e. One, two, three. Tinggen wangtangbo naronna-e. Tinggen wangtangbo naronna. Arapiu atu phutkhai diak dulo. Tingtheng ringbo singbang suangga si. Tinggen masan maidung bamme. Kahembo niu asai suijiu. Atu mangai dulo Tingwang. Atu mangai dulo Tingwang. Magenthiubo niu kheng lula. Magenthiubo niu kheng lula. I lungbambo kadihga hai. Tinggen wangtangbo naronna-e. Tinggen wangtangbo naronna-e. Arapiu atu phutkhai diak tulo. Arapiu atu phutkhai diak tulo. Third stanza, ringbo Tingwang tu I zon wang-e. Chariubo kamuang niu tamiu. Tinggen nai kadih kaga hai. Nang makjiu wangtang lu lakge. Magenthiubo niu kheng lula. I lungbambo kadihga hai. Tinggen wangtangbo naronna-e. Arapiu atu phutkhai diak dulo. Last stanza, asuangga saibo Jordan dinam. Karingbo niu benbambo ram. Tinggen I wangtang lu raleng. Tingzing puiniu atu luanglo. Last chorus, magenthiubo niu kheng lula. I lungbambo kadihga hai. Tinggen wangtangbo naronna-e. Arapiu atu phutkhai diak dulo. Christmas di bam khai-e. Christmas niu kasai kang mana ge, ja, nai sada chiujiu aliu haobo gadi. Aliu di kheng di kheng thiu khailo tade. Chiudi aliu Jubilee lui gu, aliu gathering di winajiu, wakhatna tad thiu khailo ja. Thank you de.